cultivo fue un gran trabajo. Esos cachorros franceses perdieron todo lo que tenían y luego tuvieron que volver a Francia a nado. Mais sur la barbe du Seigneur, c'est pas moi, je le jure! Capitaine Kenway, juste à temps, je retourne à bord. Extenso. Deja que te ayude a relajarte. ¡Mándalos a casa en ataúdes! Hasta puedo contarte cuentos para dormir. ¡Adelante!
blanco, claro. ¡Una buena paliza! ¡Esa rata está a tiro! ¡Hijos de puta! ¡Blanco claro! Por aquí no se puede husmear. ¡Un blanco claro! Allez-y. Esa rata está a tiro. No olvides cuidar de tu primer oficial, marinero. ¡Blanco claro! ¡Tú! ¿Qué? No corras, que es peor. ¡Mierda! ¡Un blanco claro! ¡Tengo línea de tiro! ¡Puedo!
Sauvez-vous! Appelez la garde! Más deprisa! ¡No lo perdáis! Tengo línea de tiro. Una prisa inusitada. ¡Allí está! Désolé d'être parti si vite. On m'a pris pour un autre. Ils ont eu la main lourde. Ah, quelle poisse. Je suis désolé, tout est de ma faute. J'essaie juste d'éviter que les Espagnols me voient. Ah, c'est trois fois rien. Malheureusement, ces soldats ont confisqué mon sucre. Ainsi que vos papiers. Bon sang. Où ils sont allés? Je n'en ai aucune idée, à mon grand regret. Je crois bien que ces messieurs le savent, mais mon espagnol est moins maldade, alors mieux vaut que je m'abstienne. Ah. Viens, on va les suivre. Je dois récupérer mes cartes. Et mon sucre? Et j'en ferai quoi de ton sucre? On verra, mon ami. Ne vous gêne pas que je vous suive, Duncan. Va-t'en, tu te tais que personne ne te voit. Por eso tus manos son tan insensibles. Bonnette! Je crois que je commence à prendre le pli. Silence! Je crains qu'il ne nous ait repérés. Reste derrière. Oh! Nous devrions peut-être nous séparer pour les tromper. Ça, c'est ta meilleure idée de la journée. Temporum digitum.
ne vous aime pas comme je suis, Duncan. Pas tant que tu t'es que personne ne voit. Bonnette. Adelante. Je commence à prendre le pli. Silence. Je crains qu'il ne nous ait repéré. Reste derrière. Bon, nous devrions peut-être nous séparer pour nous tromper. Ça, c'est ta meilleure idée de la journée. Ducit sapiunt vobis vestris scrotum. Tamparum digitus fecit carnis. Quod fructis eis, ardiam, carnis, and clamatum. Mane habet caldas sinus fortis. Bonjour, messieurs. Vous êtes en retard. Oui, monsieur. Oui. Nous sommes désolés. Notre capitaine nous a retardés. Quod fructis eis, ardiam et carnis and clavatum. Mane habet audacissimus flores. Vous parlez du capitaine Mendoza. Oui. Il est impatient de faire votre connaissance. Mais il doit d'abord assister à une pendaison. Une pendaison? J'adore les pendaisons. Oh, quelle aubaine, monsieur. Ça. Oui. Il est impatient de faire votre connaissance. Mais il doit d'abord assister à une pendaison. Une pendaison? J'adore les... Oh, quelle aubaine, monsieur! Quand nous entendons la cloche, nous pourrons y aller. Cela me réjouirait, surtout si c'est le capitaine Mendoza qui actionne la trappe. Il doit toujours me payer les esclaves que je lui ai vendus. Bien sûr, monsieur. Le capitaine Mendoza sera heureux de s'acquitter de ses dettes. Il a des biens à vendre, du sucre. Parfait. Occupez-vous d'eux. Eh bien, ne craignons pas. Oui, monsieur, suivez-moi. Par ici!
Combien de temps va prendre cette pendaison ? Fini, monsieur. Et dès que le capitaine Mendoza l'aura pendu, il vous versera votre argent. J'espère qu'il ne compte pas me payer en reales. Je veux des marchandises, du tabac, du rhum, du sucre. Si, si. Nous avons saisi une belle quantité de sucre, la nuit dernière, à un gros anglais. Un anglais ? Si, du sucre de Barbade, de bonne qualité. Nous en proposons parce que son propriétaire a provoqué une rixe la nuit dernière. Il a fui en abandonnant son sucre. Cela conviendra. Vais-je devoir l'accompagner au Castillo ? Non, monsieur, non. Je pense que le capitaine Mendoza vous le fera livrer. Oui, c'est certain. Par tous les dieux, cette grande brute est le capitaine Mendoza. Non, monsieur. Ça, c'est El Tiburón, l'homme de main du gouverneur Torres. Ugh!
Attention. Thank you.
Está bien, ¿no intentas esconderte? ¡Vuelve aquí! ¡Te sacaré las tripas! ¡Detenedlo! Hemos perdido al canalla.